Hoş bulduklu seyirimiz efirde de sabahınız hayır elde ettiğimiz naletler göz önünde de Azerbaycanımızın dünyada hususi formalaşmış imici onu demeye imkan verir ki artık bizim doğma diyarımız dünyada tanınır ve gün be gün beynəlxalq əlaqələrimiz de daha da genişlenir. Ülkemize teşrif buyuran insanlar yeniden gelmek arzusunda olur. Burada iş kurmak niyetiyle ve aynı zamanda əlaqələrin genişlendirdiği halde devletlerimiz arasında olan münasibetler daha da derinleşir ve bunun neticesinde çok sayılı layihalar gerçekleşir ki sergiler de təşkil olunduğu halde biz bu haqda böyük həvəsisiyle siz övrən tamaşaçılara da bəhs edək. Beynəlxalq əlaqələrdə isə xüsusilə təhsil sayəsində qazandığımız uğurlar yeni üfüqlər açır. Hətta elə bir gənclərimiz üçün şanslar yaranır ki, digər ölkələrdə təhsil almaq, ölkəsi üçün bir qədər də yeni formada ənənə yaratmaq. Bu barədə, yəni təhsil sahəsində qazandığımız ən son layihələr və keçirilən sərgilər bir daha onu deməyə əsas verir ki, beynəlxalq əlaqələr uğurla davam etdirilir, xüsusilə də yaxın ölkələr, yəni Azərbaycana daha yaxın olan ölkələr sırasında Belarus əgər Respublikasını qeyd etsək, təhsil sahəsində yeni bir sərgi, yəni Belarus təhsil günləri çərçivəsində yeni bir sərgi təşkil olunacaq. Mart ayının 5-dən 7-sinə qədər bu da gənclərimiz qarşısında yeni şərait yaradacaq ki, digər ölkələrin nüfuzlu beynəlxalq universitetlərində təhsil almaq şansı qazansın. Kim bilir, gənclərlə yanaşı bəlkə ikinci təhsil almaq arzusunda olan orta və yaxud da bir qədər yaşlı nəsil nümayəndələr də buna üstünlük verəcəklər. Çünki artıq belə bir praktika mövcudur. Hər halda biz bu vaxtda söhbət açdıqda düşünürük ki, tamaşaçılarımızı düşündürüb və maraqlandıracaq. Vaxt itirmədən studiyamıza təşrif buyuran hörmətli söhbətlərimizi sizə təqdim edəcəyik. Azərbaycan Tələbə Gənclər Təşkilatı İttifaqının sədri Milli Məclisin deputatı Şahin İsmayılov. Hoş gəlmisiniz. Sağ olun. Təşəkkür edirik gəlişinizə görə və haqqında söhbət açdığımız dost ölkədən təşrif buyuran hörmətli qonaqlarımız Belarus Təhsil Nazirliyinin Beynəlxalq Əməkdaşlıq üzrə məsləhətçisi Olga Anatoliyevna Xatkeviç. Доброе утро. Здравствуйте. Белорус Дövlət Педагожи Университетінің ректор Александр Иванович Жук. Здравствуйте. Добро пожаловать на передачу. Ве Гомель Дövlət Техники Университетінің проректор Александр Васильевич Сычев. Здравствуйте. Добро пожаловать к нам. Шамен, бейнахалк әлагалар тәсіл сахесінде қсусиле дөвләт тәрәфінен, хатта өзел сектор тәрәфінен xaricdə təhsil layihəsinin həyata keçirilməsində bir çox mühüm işlər görünür. Ancaq bu da belə bir yeni, Belarus təhsil günləri çərçivəsində yeni sərginin təşkil olunması bu da digər ölkədə oxumaq şansını qazandıracaq bizim tələbələrə. Bir informasiya dəstəyi olaraq istərdik sizdən məlumat alaq. Tamamilə doğru qeyd etdiniz. Belarus təhsil günləri keçiriləcək. Artıq bugündən rəsmi start verilir. Fürsətdən istifadə edib maraqlanmaq istəyən gəncləri və yaxud ikinci təhsil almaq istəyən sizin də qeyd etdiyiniz kimi olan dostlarımızı bu sərgiyə dəvət etmək istərdik. Sərgidə Belarusun olduqca nüfuzlu təhsil müəssisələri iştirak edəcəklər. 19 təhsil müəssisəsidir. Xüsusi seçim əsasında yəni, bu qarşılıqlı əməkdaşlığın nəticəsi olaraq bizim gənclər üçün maraqlı ola biləcək təhsil müəssisələri dəvət olunubdur. Burada Belarus səfirliyi iştirak edib, Belarusun təhsil naziri özümlədən biz tərəfdən aidiyyatı qurumlar bu işlə məşğul olubdur və məqsəd onun ibarətdir ki, iki ölkə arasında olan olduqca yüksək əlaqələri, eyni zamanda təhsil sahəsində olan yaxşı əlaqələrin imkanlarından istifadə edək və qarşılıqlı şəkildə gənclərə töhfə verməyə çalışaq. Düşünürəm ki, maraqlı bir sərgi olacaqdır. Eyni zamanda bir neçə universitetdə bu sərginin təşkil olunması da bu günlərdə Azərbaycanda nəzərdə tutulubdur. Gənclərin Şəbəm yeri gəlmişkən sərgi harda təşkil olunacaq? Sərgi Bakı Biznes Mərkəzində təşkil olunacaq. Giriş tamamilə təbii ki, ödənişsizdir. Gənclər istənilən gənclər daxil olub orada onların gələcək planlarını. Yəni bugündən itibarən ayın 5-dən artıq bugündən itibarən gəlib maraqlanıb özlərinin gələcək planlarına uyğun öz təhsil karyeralarını müəyyənləşdirə bilərlər gənclər. Düşünürəm ki, olduqca maraqlıdır. Bir neçə universitetin rektoru iştirak edir. Onlar sərbəst ünsiyyətə girə bilərlər həmin təhsil müəssisələrinin rəhbər şəxslərindən maraqlandıran suallarına cavab tapa bilərlər və bir növ karyera planlaşdırılmasını artıq bugündən başlaya bilərlər. Olduqca nüfuzlu universitetlər var Belarusun. O, dünya reytingində xüsusilə bu informatika sahəsində xüsusi fərqlənən təhsil müəssisələri var. İnformasiya texnologiyalı sahəsində daha doğrusu. Və düşünürəm gənclərimiz üçün maraqlı olacaqdır.
Bizə isə ünvanladığımız suallara cavab marağı olacaq. Əgər siz bir sıra nüfuzlu universitetlərdən təhsil ocaqlarına söhbət açdınızsa, onların rəhbərləri bizim studiyamızda dəvətlidir. Siz icazənizlə qonaqlar özlərini daha da sərbəst hiss etsinlər deyə onlar üçün ünsiyyətdə rahat olan rus dilində biz həmin suallarla müraciət edəcəyik. Александр Иванович, ну, наверное, мы начнем беседу с вас, джентльмен, как вы думаете, или может все-таки... Ну, давайте поговорим о цели вашего визита вкратце. Вот Ольга Анатольевна, может быть, она у нас представитель министерства. Вот, как... И международные связи, да, вот эта тема вам более близка. Давайте мы начнем вашу беседу. Вот настоящий джентльмен, спасибо. Вы нам помогли. Мы бы хотели, чтобы вы вкратце нам рассказали нашим зрителям о цели вашего визита. Почему вы выбрали именно Баку, Азербайджан в частности? Ну, прежде всего, у нас с Азербайджаном действительно уже давние дружественные отношения. И мы ценим эту дружбу. Мы признательны за то, что наши инициативы поддерживаются здесь. И в прошлом году у нас в Республике Беларусь проходили Дни азербайджанской молодежи. Мы были очень рады увидеть ваших студентов. Они действительно активные, позитивные, интересные. И вы знаете, что сотрудничество, оно строится на контактах, на общении. И из такого общения в последующем вырастают серьезные, интересные проекты. Поэтому мы всегда были сторонниками такой дружбы. И надеемся, что и в дальнейшем эта дружба перерастет в не просто дружбу, а действительно в интересные проекты. Doğrudan da Azərbaycanla Belarus Respublikası arasında ənənələrə malik bir dostluq münasibətləri var. Sözsüz bütün sahələrə əhatə edir bu mədəniyyət, iqtisadiyyat, siyasət sahəsində qazandığımız uğurlar və təhsil sahəsində də bu artıq yenilikdir və elə qonağımız da qeyd etdiyi kimi ötən ildə azərbaycanlı gənclərin Belarusiyada səfərdə olması, onların nə dərəcədə onların bir qədər müasir gənclər olması və diqqəti cəlb etməsi belə bir layihənin həyata keçirilməsinə rəvac verdi ki, onlar da artıq Belarusiyada təhsil sahəsində qazandığı uğurları bölüşsünlər. Yəni, onlar da bizim gəncləri öz nüfuzlu beynəlxalq universitetlərində təhsil almağa dəvət edirlər. Biz əminliklə söylə bilərik ki, bizim proqramdan sonra müraciət edənlərin sayı kifayət qədər çoxalacaq. Amma bir qədər də konkretləşdirsək, onların diqqətini nə cəlb edə bilər sualı ilə biz hörmətli həmsöhbətimizə müraciət etmək fikrindəyik. Ольга Анатольевна, мы хотели, чтобы вы нам поведали, в частности, о конкретных университетах, которые могут обратиться наши потенциальные зрители и в последующем могут продолжить свое обучение, может даже вторичное обучение получить. Да, ну, действительно, у нас в Республике Беларусь, мы говорим, что у нас идет образование через всю жизнь. То есть, ну, первично мы идем в школу, затем в университет, потом у нас есть послевузовское образование. И при этом все мы можем еще и повышать свою квалификацию в течение своей жизни. Вот. Таким образом, специалист совершенствуется постоянно. Ну, а, конечно, хотелось бы отметить, что мало того, что сегодня здесь в студии присутствует наш Белорусский государственный педагогический университет, Гомельский государственный технический университет, на выставке вы сможете также ознакомиться с работой всех остальных наших университетов. Это и Белорусский государственный университет, и Белорусский государственный медицинский университет. То есть полностью весь спектр университетов, которые есть в Республике Беларусь, они представлены. Вот. Поэтому выбор думаю, будет сделать непросто. Непросто, потому что программы очень разнообразные, от бакалавриата до аспирантуры. Мы предлагаем широкий выбор стажировок, поэтому, я думаю, будет интересно. Maraqlı bir əslində sərgidir, çünki 25-dən çox ali təhsil ocağı öz imkanlarını təqdim edir. Bu təkcə ölkə yox, beynəlxalq sahədə də qazanılmış uğurları olan universitetlərdir və bakalavr, hətta magistr səviyyəsində təhsil əldə olunacaq. Odur ki, ölkəsinə yüksək təhsili bir insan kimi qayıtmaq, sonradan geniş bir spektrdə bunu davam etdirmək insan varsa, gənc varsa bu sərgidə iştirak edə bilər. Hətta orada suallar da cavablandırılacaq, sizi maraqlandıran suallar. Elə biz istərdik növbəti qonağımızla da bir ədənəvi pedagoji universitetin nümayəndəsi olduğu üçün sualla müraciət edək. Biz isə düşünürük ki, onun arzu istəyi ondan ibarət olacaq ki, bizi izləyən tamam
tamaşaçılar və seçimini edənlər məhz elə onun rəhbərliyi etdiyi təhsil ocağının xeyrinə seçimlər etsinlər. Александр Иванович, вот Белорусский педагогический университет, традиционный университет, существует уже давно. Более 100 лет. Вот что будет представлять собой, какую вы можете дать информацию? И мы уверены, что вы будете очень рады, если выбор будет сделан именно в пользу этого университета. И я думаю, под этим есть основания, поскольку наш университет очень тесно сотрудничает с Бакинским славянским университетом. Здесь я бы отметил два знаменательных события. В 2010 году в Бакинском славянском университете был открыт Центр белорусского языка и культуры. И его открывал лично наш президент Александр Григорьевич Лукашенко, выступал перед студентами, и тогда ему была вручена мантия почетного доктора Бакинского славянского университета. А буквально спустя полгода, в декабре 2010 года, в БГПУ, в нашем университете, был открыт Центр азербайджанского языка и культуры. С участием представителей посольства Азербайджана в Беларуси, общин, значит, азербайджанских представителей. Кстати, в Беларуси живет более 5000 азербайджанцев. И есть конгресс азербайджанских общин, который возглавляет известная личность. И вообще существуют Багиров. Тесные такие дружеские отношения совершенно между верно, странами. Между нашими странами. И сегодня мы, у нас обучаются на первой ступени 6 студентов Азербайджана. Многие проходят стажировку, кандидатов наук мы готовим в нашем университете. И один значимый проект, я бы отметил, это впервые созданный белорусско-азербайджанский словарь. Созданы профессором нашего университета Стариченком и, соответственно, азербайджанскими коллегами. Это впервые сделано, там более 10 тысяч употребительных слов, и там не просто отдельные слова, а он сделан по-новому, чтобы мы лучше понимали культуру друг друга. Мы очень хотим надеяться, что наши соотечественники, которые проходят обучение, может, даже стажировку в вашей стране, в ваших университетах, в числе отличников. Так это или нет, мы обратимся с этим вопросом к вам тоже после того, как перейдем наши дети. 100 yaşlı Belarus Pedagoji Universiteti artık bir neçə illərdə bizim Bakı Slavyan Universiteti ilə dostluq münasibətlərini davam etdirir. Hətta 2010-cu ildə Prezident Lukaşenkanın öz şəxsi iştirakı ilə bizim Slavyan Universitetində Belarus-Azərbaycan mərkəzi yaradıldı ki, bu da gənclərimizi bir daha Belarus mədəniyyəti ilə, onun tarixi ilə məşğul olmaq, bu haqda məlumat əldə etmək şansını qazandılar və növbəti illərdə də Belarus Pedagoji Universitetində Azərbaycan mərkəzi yaradıldı ki, bu da artıq dostluğumuzu bir qədər də sıx məcraya yönəltdi. Eyni zamanda Azərbaycan Belarus lüğəti də artıq mövcuddur ki, bu da şübhəsiz təhsil sistemində müsbət təsirsiz ötüşmür. Söhbətimizin davamında isə biz digər həmsöhbətimizə müraciət edəcəyik. Onun rəhbərliyi və təmsil etdiyi təhsil ocağı nə ilə seçilir və nəyə görə seçim etdik də məhz ona müraciət etmək lazımdır suallarla müraciət edəcəyik. Biz istərdik elə məhz ona rahat olan ünsiyyət üçün rus dilində sualımızı ünvanlayaq. Александр Васильевич, почему именно было бы интересно обратиться к вам с этим вопросом? Мы бы хотели, чтобы вы нам поведали о университете, который вы можете представить нам и нашим зрителям, и если будет выбор, и наши зрители захотят его сделать, почему они могут сделать в пользу вашего университета? Нашему университету несколько меньше, чем педагогического, нам 50 лет в этом году исполняется. Гомельский государственный технический университет был создан в 1968 году прошлого века как филиал Белорусского политехнического, ныне Белорусского национального технического университета. И по структуре специальности и подготовки мы очень похожи. Такая маленькая модель Белорусского национального технического университета. Но она региональная модель в связи с тем, что Гомельский регион – это второй регион в нашей стране после Минского региона по промышленному потенциалу. И специалистов, которых мы готовим, они как раз и рассчитаны на работу в промышленном секторе. Это машиностроение, это IT-сфера, это разработка и эксплуатация нефтяных месторождений, что может быть интересно. Они очень интересны и близки нам тоже, да, конечно. Абитуриентам из Узбекистана. Это металлургия, которую я посмотрел, вот перечень специальностей технических университетов, азербайджанских тоже готовите таких специалистов. Мы готовим специалистов для белорусского металлургического завода, для производственного объединения «Гомсельмаш», который выпускает комбайны, которые тоже экспортируются во многие страны мира. Мы готовим специалистов в области проектирования сельскохозяйственной техники. Поэтому милости просим, будем рады видеть молодежь специалисты широкого спектра класса Азербайджана у нас. И если
азербайджанскую молодежь интересует образование в технической области, то мы будем рады видеть и будем готовить работать. Эсленде тәкъдим олунан Дордан да Гумель университеты, демек олар ки 60-нчы иллардан яранса да, анча о энэнэлэр инди да, муасир дөврүмүздө да чок бөйүк формада истифаде олуна билер. Яны техники университеты тәсил алмак истеген тәлебелермиз, хусусилэ да машин гайрма сахэсинде, металлургия сахэсинде, ихтисаслы кадрлар ечмеси үчүн гөзел бир университеты. Яны орда тәсилинизи эгер давам эттирмек истерсиз, яхуд башламак истерсиз, яхшы сечимди. Ольга Анатольевна, мы с уверенностью можем сказать, что дипломы, которые получают в конце образования потенциальные абитуриенты, студенты, они котируются во всем мире. Конечно. Мы бы хотели это услышать от вас тоже, в частности. Конечно, наши дипломы действительно признаются в большинстве стран мира. И у нас уже подготовлено достаточное количество ребят из числа иностранных граждан, которые могут с уверенностью сказать, что белорусское образование – это качественное образование, и что их диплом им помог действительно в жизни. И мы по-настоящему гордимся нашими выпускниками. Они наше лицо и доказательство того, что наше образование котируется и действительно помогает в жизни. Ну, Ольга Анатольевна, как это произойдет? Это в форме собеседования? Вот, наверное, из чего состоит механизм? Подбираться, как будут студенты? По каким критериям? Конечно, иностранные граждане вообще в принципе. У нас, прежде всего, проходит собеседование. Да? На русском языке? На русском языке, но если недостаточно хорошие знания русского языка, можно, во-первых, немножко его подучить в Республике Беларусь. Во-вторых, у нас есть достаточно большой спектр специальностей, которые на сегодняшний день преподаются на английском языке. То есть есть выбор. Хотите, можете обучаться на русском языке. Если хотите, можете обучаться на английском языке. То есть это зависит от человека, от его каких-то внутренних потребностей и желаний. Вот. Yani, aslında seçim doğrudan da büyük bir şans yaradır. Bir kadar müsabika rus dilinde müsahibe hayata geçirilecek ve burada talebelerin eğer təhsili başqa dildə davam etdirmək istəyirsə, ingilis dilində təhsilini davam etdirmək istəyən gənclərimiz varsa, yəni hətta rus dilini mükəmməlləşdirmək istəyən tələbələrimiz varsa da, onlar üçün bir imkanlar yaranacaq. Onlar bir qədər bu işlə dili təkmilləşdirib, daha sonra öz təhsillərdə davam etdirə biləcəklər. Hətta təhsildən sonra əldə etdiyi sənəd bir qədər də konkretləşirsək, diplom bütün dünyada və ümumiyyətlə dünyanın əksər ölkələrində keçərli olur. Biz söhbətimizin davamında yenidən Aleksandr İvanoviçə müraciət edəcəyik. Уже вы нас заинтересовали, и, может, мы тоже сами заинтересованы, и об этом подумаем. Вы знаете, вот я хотел бы добавить несколько слов по поводу педагогических специальностей, которые могут заинтересовать ваших молодых ребят, и мы об этом будем говорить в министерстве сегодня образования вашего. Речь идет о таких специальностях, как подготовка специалистов в области специального инклюзивного образования, которые работают с детьми с особыми потребностями. И вот наш университет, БГПУ, является базовой организацией СНГ по подготовке, повышению квалификации, переподготовке специалистов в области специального инклюзивного образования. И мы предоставляем такие возможности для всех стран СНГ. Александр Иванович, эта сфера у нас очень развита, и в ней есть большая потребность. Да, вот поэтому мы готовы делиться здесь и в плане стажировок. У нас создан ресурсный центр при поддержке детского фонда ЮНИСЕФ. Он оборудован самыми современными, так сказать, технологиями, методиками, оборудованием, поэтому можем предложить эти услуги. Ну, и сейчас очень вот интересно. Мы работаем над открытием такой перспективной специальности образовательная робототехника. Подготовку учителей по образовательной робототехнике. Вы знаете, что Беларусь ставит задачу, президент поставил стать IT-страной, и у нас информационные технологии достаточно развиты. И вот мы сейчас уже на уровне вуза готовим учителей, которые будут работать со школьниками, готовим их к жизни и работе в условиях информатизация, глобализация. Педагоги университета geniş sahədə, geniş spektrdə təhsil həyata keçirilir. Necə ki, bizim də təhsil siyasətində inklüziv təhsilə müraciət varsa, bu sahədə yetişən mütəxəssislərimiz yeni olsalar da ancaq maraqlıdır. Yəni, uşaqlarla fərdi işləmək istəyən mütəxəssislərin yetişdirilməsi vacib bir məsələdir. İnklüziv sahədə hər hansı bir mütəxəssis bu işə müraciət etmək istəyirsə, dövlət, Belarus Dövlət Pedagoji Universitetinin stendinə yaxınlaşıb, xüsusilə də orada rektor
xüsusi suallar var ki, cavablandıracaq və sizi hər hansı bir sualınız varsa ona aydınlıq gətirəcək. Eyni zamanda informasiya kommunikasiya texnologiyaları sahəsində də əldə olunan nailiyyətlər ona deməyə əsas verir ki, həmin təhsil ocağında bunlar da tələbələrə aşılanır. Yəqin ki, elə Homel Dövlət Texniki Universitetində də IT texnologiyalardan əgər bir söhbət açırıqsa, onlar tətbiq olunur və tədris prosesində öz əksini tapır. Nəzərə alsaq ki, aqrar sahədə Belarus Respublikasından istifadə olunan kənd təsərrüfatı texnikası böyük bir əslində geniş şəkildə tətbiq olunur. Odur ki, bu sahədə də mütəxəssislərə ehtiyacımız var əslində. Александр Васильевич, коли речь зашла о ИКТ, мы с уверенностью можем сказать, что в вашем университете они тоже практикуются, и в 21 веке это очень востребовано. Что вы можете сказать не в противовес, а в поддержку вашему коллеге? Ну, мы активно внедряем информационно-коммуникационные технологии в учебный процесс. Это, в чем это заключается? Мы используем интернет-платформы, на которых размещаются электронные учебные курсы, и где студент может самостоятельно, без поддержки преподавателя, изучать материал, проходить самоконтроль в виде тестов, вести отчетность по лабораторным практическим занятиям, используя интернет, не приезжая в университет. Вы даете им полную свободу действий? Полную. Мы контролируем процесс и отслеживаем, что происходит. То есть интернет, он помогает не только в коммуникации, но и отслеживание активности студентов. И вот это такая возможность модернизировать заочную форму обучения. В старом формате, когда приходилось студентам приезжать в университет и на консультациях преподавателю, теперь это помогает делать интернет. Расстояния не сократились. И это дает серьезный рывок в качестве подготовки специалистов. Хотел отметить, что дипломы наших университетов белорусских по заочной форме обучения сейчас стали признаваться в Туркменистане. И выпускники, которые даже заочно обучались, они сейчас вполне приравнены к выпускникам, которые обучались в очной форме обучения. Вот. И, конечно же, интернет-индустрия, она помогает и модернизировать учебный процесс, и повысить его качество. И мы активно в этом направлении работаем, с учетом того, что действительно Республика Беларусь взяла курс на информатизацию. Этот курс давно, в общем-то, и мы использовали, но сейчас уже президент она показала эту генеральную линию, мы будем двигаться в этом направлении, в том числе в образовательных технологиях. Еще больше вам успехов. Bu sahədə texniki tərəfdə də, yəni informasiyalaşdırma, cəmiyyətin informasiyalaşdırılması sahəsində Belarus Respublikasında da geniş işlər tətbiq olunur ki, deyəcək ki, bu təhsildən başlanır. Yəni yüksək IKT sahəsində qazanılan hər bir beynəlxalq yeniliyi öz təhsil sahələrində də tətbiq etməyə və gənc nəslə bunu aşılamağa, yəni bu istiqamətdə gənc kadrların yetişdirilməsi sahəsində böyük işlər görülür. Odur ki, əgər hər hansı bir texniki tərəfdən sizi maraqlandıran bir peşə kimi nail olduğunuz bir iş varsa, odur ki, texniki universitetə, Qomi Texniki Universitetə müraciət edə bilərsiniz. Yəni bu da geniş bir üfüqlər açan bir universitetdir. Hətta qeyabi şəkildə təhsil alanlar belə bir sıra dövlətlərdə, o cümlədən Özbəkistanda da artıq sonraki mərhələdə fəaliyyətlərini, diplomlarını təsdiqləmiş halda davam Ольга etdirə bilərlər. Ольга Анатольевна, а как нужно зарегистрироваться, наверное, чтобы пройти собеседование? Или как у вас? Все очень просто. Во-первых, можно непосредственно связаться с университетом. В каждом университете у нас есть служба, которая с удовольствием поможет, расскажет о том, как значит, пройти собеседование, какие нужны документы, и в дальнейшем будет сопровождать. То есть, это, наверное, можно сделать и в онлайн-режиме. Можно сделать, мы говорили абсолютно об АКТ, верно. Это да. Все университеты имеют у нас свои сайты в интернете, они представлены широко в всевозможных социальных сетях, то есть, пожалуйста, обращайтесь и направляйте свои электронные заявки, и они все будут абсолютно рассмотрены. Мы, наверное, с большой уверенностью можем сказать, что мы направим желающих, поскольку сами это не сможем пока претворить в жизнь. У нас есть еще традиционный вопрос. Вы впервые в Баку. Да. Как вам понравилось? И мы уверены, что у вас уже сложились впечатления. Вы знаете, вот я собирался, когда в поездку, я нашел стихотворение известного советского поэта Роберта Рождественского. Оно так и называется «Ты не видел Баку». И там два приятеля обсуждают. Один говорит, что вот я много в мире чего видел, но вот Баку, Баку, Баку. И он ему задает, вот что ты все про Баку толдычишь? Это стихотворное произведение уже не про вас. Не про мы нас. Видели Баку. Мы видели Баку, да. И он спрашивает, вот ты видел то и это, но ты себя обидел. Почему ты себя обидел? Потому что ты Баку не видел. Что ж тогда ты в жизни видел? Видел, что? Да.
Это очень популярно. Это вот первый момент. И вчера мы, когда у нас было вечером... Скажите, чтобы они себя не обижали. Да, нам удалось... Вот, ну, мы прибыли, сразу пошли гулять вдоль набережной. И, конечно, это вот великолепно сделанное для людей. Променад, во-первых. Во-вторых, там спортом занимаются все. И когда мы шли по набережной, я вспомнил песню Муслима Магомаева. Угу. «О море, море». А недавно мы отметили 75 лет великого советского азербайджанского... композитора и певца, которому 75 лет песни. Отметили. И вот вчера я как раз прогуливаясь по набережной, вспомнил эту песню. Да. Спасибо, что вы поделились своими впечатлениями. Нам очень приятно. Ülkemiz hakkında geniş teessüratta olan konaklarımız, hususıyla da Bakı'nın simvolu olan bulvarda olmağı artık yani onun güzelliğinden heyran kaldıklarını söylediler. Bize de çok hoş oldu ki ülkemize təşrif buyuran, xüsusilə paytaxtımızın ecazkar gözəlliyindən bu cür zövq alan insanlar, elə gələcəkdə də bu münasibətləri davam etdirmək, nə dərəcədə Azərbaycanın və şəhərimizin dünyaya açıq olduğunun bir daha şahidi olurlar və bu da gələcəkdə elə bizim də gənclərin digər ölkələrdə təhsil almaq, onların mədəniyyəti, tarixi haqqında məlumat almaq şansını qazandırır. Biz çox sevinirik ki, qonaqlarımız təşrif buyurduğumuz halda hazırlıqlı gəliblər Azərbaycanla bağlı sənət incilərinə müraciət etdikdə həm şeir formatında Robert Rajdestinskinin əsərinə müraciət etdilər, həm də dahi Müslüm Magomayevi xatırladılar ki, bu haqda biz söhbət açdıq. Davam edə bilərdik, amma telefir vaxtımız buna imkan vermir. Biz dərin təşəkkürümüzü bildirik Şahin müəllim sizə. Əminlik ki, sərgi uğurlu keçəcək və müraciət edənlərin sayı kifayət qədər çox olacaq. Bilir ki, siz buna da hazırsınız. Daha büyük ogromnaya spasibo. Udachi vam. Ogromnaya благодарность. Спасибо, что пришли в наш утренний эфир. До новых встреч. Всего доброго. Программа за давом и трех, или безимлесис.